Selâm aleyküm, efirde Zaman, Qırım işğaliniñ 1077-nci künü olıp keçken vaqialarnen tanış etmege isteymiz. Donetskte terrorist Givi Mihail Tolstıh öldürilgen. O, DNR cenkâverleriniñ Somali ücüm gruppasınıñ yolbaşçısı edi. Bu haberni cenkâverlerniñ matbuat vastaları tasdıqlay. Olar tarqatqan malümatqa köre, terrorist ofisinde eken saba patlama aleti patlatılğandır. Soñki vaqıtlarda özüni DNR ve LNR dep ilân etken cumhuriyetlerde terroristlerniñ yolbaşçılarını öldürmege devam eteler. Küzde terroristler arasında belli olğan cenkâver Motorola Arsen Pavlov aman-aman bu şekilde öldürilgen edi. Keçenleri LNR-niñ teşkilâtçılarından biri olğan Valeriy Bolotov elâk oldı. Givi esirlikke tüşken ukrain askerleriniñ horlanmasınen belli edi. Men kim olğanımnı bilesiñmi? E, bu menim! Kim olğanımnı tanıysıñmı? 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 Oğlanlar, men Givi! Givi! Siz meni öldürmege kele ediñiz! Soñ, polkovnik, laf eteyikmi? Men arbiyim. Sen sadece arbiysiñmi? Sen ahlâqsız insansıñ! Ma, aşa! Aşa, ayvan! Ağzıñı aç! Aşa, ayvan! Aşa! Polkovnik, ağzıñı aç! Aşa, ayvan! Siz bizge yapqanıñız kibi, men de sizge Jitomirge barıp öyle yapacam. Artilleriya, tank ve olğan silâmıznı sizge qarşı qullanacaqmız. Cehennem ne olğanını bilersiñ, cehennem! Avdiyivka civarında DNR cenkeverleri ve ukrain arbiyleri arasında atışuvlar toqtamay. Ukrain arbiyleri bildirgenine köre, cenkeverler qaş qaranlığınen ücüm etip başlay ekenler. Soñki afta biraz qolayca oldı, lâkin olar ep bir bizge qarşı ateş açalar, em yengil silâ, em de artilleriya ve tanklar vastasınen. Gradlar çalışmağanı biraz yengillik yapa. Qaranlıq tüşken soñ atışuvlar kene de başlana. Eñ az on doquz insan elâk olıp, qırqtan ziyadesi yaralanğan Kabuldaki Afganistannıñ Yuqarı mahkemesi yanında terakt yüz berdi. Qurbanlarnıñ ekseriyeti mahkeme hadimleridir, lâkin patlav yüz bergen yerde balalar da bar eken. Mesüliyetlikni öz boyuna da kimse almağan. Patlama sesini duyduğumda hemen Yüksek Mahkemenin otoparkına doğru koştum, çünkü kardeşim orada çalışıyor. Allaha şükür, onu sağ buldum, bomba çok yakınında patlamış. Maalesef olay yerinde ölü ve yaralılar vardı. Keriç sakinleri mobil bağınıñ keyfiyetinen memnün degiller. Aytqanlarına köre, Ukraina vaqtında bağ daa da yahşı eken. Sakinler şimdi bağ er vaqıt üzülgenine ve bazı vaqıtlarda asla kerekli insannen bağlanıp olamağanlarına şikâyet eteler. Net, nedovolen, u menya MTS i Bağnen memnün degilim, mende MTS, bağ üzüle, kerekli insannen bağlanıp olamaysıñ. Ukraina vaqtında yahşı edi, o vaqıt da MTS edi. Şimdi Rusiyege keçken soñ, pek yaramay oldı. Memnün degilmiz, çünki bağ iç bir vaqıt olmay, men operatorğa bile telefon açıp olamayım. Menimcesine, Keriçte olğanından beter bağ olmaz. Bazı rayonlarda aslı da mobil bağı çalışmay, bu işke pek keder ete. Memnün degilim, çünki evelsi dairede bağ yahşı olsa, şimdi bağnı tutmaq içün de oñğa, de solğa yürmek kerek. Evelsi bağ pek yahşı edi, şeerniñ er bir köşesinde yahşı çalışa edi. Yolsuzlıq, ışıq söndürilüvi ve yollarnıñ yarıqlatılması, Aqmescit civarındaki Kamenka sakinleri işğalci akimiyet olarnı unutqandır dep tüşüne. Sakinler bildirgenine köre, işğalciler massivte olğan problemalarnı asla çezmey eken. Balalar yıqılalar, bizler de yıqılamız, çünki yolsuzluq, balaban çuqurlar bar. Arabalarımıznıñ tamirlenmesi içün çalışamız. Ayda eki kere resorlarnı deñiştiremiz, tayğalaq olğan vaqıt yürmesiniñ çaresi yoq. Eki künde bir ışıq söndüreler, bazı vaqıtları künde bir qaç kere. Nasıl etip küçük ve hastalanğan balalarnen olmalımız? İnternette memuriyet saytına eñ az aftada bir kere şikâyet yazam. Er vaqıt tek bir cevap kele, Kamenkada tamir işleri ne 2016, ne 2017 senesi alıp barılması planlaştıra eken. Büyük ricamız bar, bu yollarnı tamirlep yarıqlatıñ, bizler mında er vaqıt yaşayıq, diger evimiz yoq. Qırımdaki muhtac olğan balalarğa yardım etmek içün Kiyevde körüşüvleriniñ hayriye auktsionını keçirecekler. Aktsiyada iştirak etmek içün anketa toldurıp, öz resimiñi yollamaq kerektir. Körüşüv lot şeklinde belgilenecektir. Kim çoq para berse, körüşip olacaq. Valentin Gavrişçuk qırımlı mabüslerge yardım etmege istey. İçtimaiy ağlarda körüşüvlerniñ hayriye auktsionı ğayesini populârlaştırıp, fikirdeşlerini tapa. Şimdi olar birlikte ilk bazarlıqnı yapalar. Er kes oquy, anda Qırım ve qırımlı mabüsler aqqında yazamız. Yarımadada ne olğanını, onı nasıl işğal etkenliler ve anda bizim insanlarımız da bar olğanı aqqında tüşüneler. Bularnıñ episi Qırım mabüsleriniñ qorantalarıdır. Olar öz aqaylarını coyğan soylarıdır, olarnıñ çoqusı qırımtatarları. İstegen er kes özüni lot olaraq teklif ete bile ya da begengen insannen körüşüv teşkil etmege imkânıñız bar. Toplağan paranı altı qırımlı mabüsiniñ qorantasına yollanacaq, olardan dörtü, qırımtatar ailesi. Biz er kesni davet etemiz, çünki bu kerçekten pek müim ve emiyetli bir iş. Biz buña muvafaqiyet qazanmağa isteymiz. Başlanğıç fiyatı, 50 grivna. Proyektniñ başlağından berli elliden ziyade fotoresim keldi. ATR telekanalınıñ hadimleri de aktsiyağa qoşuldılar. Men qırımlı mabüslerniñ qorantalarına yardımcı olmağa isteyim. Eger men, dostlarım ve daa birisi qol tutsa, ep beraber yardım etken olurmız. Yañı insanlarnı tanımağa isteyim. Vaqıtımnı keyfinen keçirdim, dep ümüt etem. Lotlarnıñ fotoresimi ve bilgilerini içtimaiy ağlarda tapmaq mümkün. Auktsion beşinci martqace devam etecek. Lidiya Polânskaya, Asan Eminov, Zaman, ATR. Bu saatqa azırlanğan soñki haberimiz edi. Nevbetteki yayınlarımıznı qaçırmañız. Körüşkence.